Jalakanlah kancang dek iko pangajaran, mudah bana candonyo. Dah basa om duduak om badek lah samo sajo lah katigonyo. Dah basa om duduak om badek lah samo sajo lah katigonyo. Udah dari Sungai Lasek, dari Dah basa. Kawan dah basa nan dibaco, hanyo baranti samantaro. Gara-gara manoto bocor agaknyo, mako indak bisanyo katiko. Gara-gara ban bocor agaknyo, mako ndak bisa liau ka siko. Sabanta, Ica, Pak Tara. Pak Tara mangantakan pasan di kapanjangan lagu nan iko. Saketek awak tanyo ko cayo, nan Bang Codoik di ma yo, lai nyo bagurau, di ma duduaknyo kini, den ndak ado nampak-nampak dek kami. Pasan dari bintang tamu. Oi Bang Ondai nan kaduo, Bang Codoik nan ka kito baco, cako inyo lah manyampik agaknyo, nan disapo pitih den ndak ado. Cako inyo lah manyampik agaknyo, nan disapo den pitih den ndak ado. Kok Bang Codoik sabana sapilih kariang, baitu bana samo nangko, lah patuik uda oi bapaliang, tampak nan rancak bagantinyo. Sabanta, Ica. Antara pasan dari Lintas Kabau Group, kato bajawek gayuang basambuik dari pantun Ica nan sabanta ko, mungkin Bang Codoik tu, Ca, dompet lah tapacik doh dek ibu, dek gara-gara gini. Lanjut. Desa Ilang datanyo Misra Bonai, mungkin lah dimaliang pulo dek Artemis agaknyo. Takuik jo Misra Bonai kasian tak sampai, iko jaminan dompet uda untuak adiak candonyo. Tapi kasian lai indak sampai, dompet oi ka jaminannyo. Sabanta, Ica, sabar. Saketek pasan dari Pak Tara sarato Lintas Kapau Group. Kalau lai model iko, agiahnyo tolong pulo lah naiak bini tuo Pak Tara, antah nan ma jo bini ndak tahu. Lanjut. Saketek pasan dari Pak Tara, nan Imih ko yo kami agak ragu, agak baminyak kini, agak agiahnyo nan bapakai kini, antah minyak sia nan bapakai. Rancak dijaleh. Naik dijaleh. Alah jaleh minyak Babang Tara, itu bagian ulunyo. Saketek denai manyasa, dek sayang ka bini mudo. Urang mulai indak takana, Babang Tara tulangnyo. Sabanta, bajawek gayuang basambuik taradok pantun Imih nan sabanta ko dari Babang Tara. Kalau saisuak nan ka dibaco, diak, iyo minyak ka bakeh Imih surang. Tapi kalau kini ka dibaco, jan lagi, lah baserak-serak minyak. Bia minyak baserak kini, nan denai tetap bini tuo. Saketek nan ragu ati, sayang ka Bang Tara indak pernah lamo. Saketek nan ragu ati, sayang ka Bang Tara indak pernah lamo. Ondai ketek lai datang, sia namo nan kacomato. Sajak tadi agak pandang-pandang, agak sandiri jo jando ambo. Sajak tadi agak pandang. Oh, siang jo malam ni. Aku ni, Mis, lai sabantuak jo urang nan lamo. Tolong, Mis, bawaan bana jan Bang Caplin di ujuang pantun. Mungkin Bang Caplin dokter. Lanjut, next, next, next. Abang Caplin dokter lah tibo, bagurau samalam kini. Jo dokter juo balatino, balaki juo bamulai kini. Ilang dokter baganti dokter, balaki juo bamulai kini. Bia Babang Tara nak mailak, lai dokter ka gantinyo. Indak iko taik jo aka, lah 7 taun ampek tigo. Indak iko taik jo aka, lah 7 taun ampek tigo. Jo Pak Tara dulu ka bajanji, dek ondai indak juo. Pak Tara. Sabanta, 7 taun ampek tigo, Pak Tara. Dek dari Babang Tara dipapanjang jo ka lagu nan iko, kok kode itu gak giahnyo, Mis, ilangan dokter. Bang Caplin sajo. Uda Eri, oilah bakal, bagurau samalam nangko. Pak Tara caraikan denai baa, lai Bang Caplin ka gantinyo. Pak Tara caraikan denai baa, bia Bang Caplin ka gantinyo. Bang Caplin ka mangganti. Pak Tara carailah kito, Pak Tara ndak sayang jo anak tiri. Sampai kini balanjo ndak diagiahnyo. Pak Tara ndak sayang ka anak tiri, balanjo induaknyo lupokan sajo. Sabanta, Mis. Jirak mingkudu lai, Mis. Indak Pak Tara, Bang Caplin kan lai. Bara ka digilai anak tiri. Rancak dijagai, Mas. Jan diparusuah barang. Pendek.